Chyba wreszcie coś zaczyna się tu dziać. Najwyższa pora, żebyście przestali się obijać. Siemanko, witam was serdecznie. Anek i bez tego OBS-a. Jak się zaraz nie zdecydujesz, to nie skończy No się i na rozmowie. niestety zaćmą 100% życia procesora. Boję się, że jakieś problemy. Oj, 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 oj. Następny. I co? Dobrze wszystko, czy zaś nie? A, zacina. Chyba nic z tego nie będzie. Fajnie tu jest wszystko. Oj, oj. I co? Co tam powiecie ciekawego? Mhm. Mhm. Dupa blada, nic z tego nie będzie. Dupa blada, nic z tego nie będzie. O fuck, no.
Zaraz zobaczę. Zaraz obejrzę. Oj, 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 no coś. Kurde, że ja nie widzę. Że nie widzę tu statystyk. To. Oh fuck. Der läuft ja rum hier mit den... O kurna. Co ja mam lagi albo co? Nichts zu machen, Alter. Kurde. No spoko masakra. Siema DJ, siemanko. Nie ma to. Dalej mu tu lagi na tym. Kuźwa. Was war das denn? Ey! Der eigene Mann! Meine Jane! Siemka. Siemka chmielu, siemka. Das ist wieder ein Spiel hier, du. O, my. A zrobię tu tak. Ganz einfach, das sind Spieler hier drin, ey. Die ziehen sich gegenseitig hoch, weil sie zu dumm und zu blöde sind, ey. Hacker, geh mal raus, Mensch, ey. Du schießt ja durch Häuser durch, Mensch. Ey, geh mal raus, du Putze, ey. Kannst du nicht spielen, oder was? Bist du zu blöd, oder was? Ah? Ey, 2, 3 Mann schießen auch gleichzeitig auf einen Mann, ey. Hey, ich spiele mit Kanaken hier, was? Spiele ich mit Kanaken hier, was? Junge, die ziehen sich Dobry, gegenseitig Karol, hoch, die dobry. greifen dich an, ey. Der eine Mann greift an, das bin ich, ja? Fuck it, ale mnie załatwił. Kuźwa, że to normalnie nie może Das chodzić. sind da widerliche Typen drin, ey. Junge. Ziehen sich gegenseitig hoch, ey. Das ist nicht Mi się normal. nie wydaje, że są jakieś lagi albo coś. O, chyba to odpaliłem. Ey, das kann doch nicht wahr sein, aber ehrlich jetzt hier, ey. Erst rot, jetzt ist wieder blau, ey. Was ist das hier? Junge, ey, das ist doch ein Spiel. Leck mich in die Fresse.
Alles hier, 33, 30 Abschüsse. Das sagt doch schon alles aus, Leute. Oder? Brauche ich ja nichts mehr zu sagen, oder? Da brauche ich doch nichts mehr zu sagen. PC. Dobra. To se ino tak potestował. No. Na razie wychodzi z tego, że po prostu nie jakby to dało rady. Dać tego na Stream OBS, Streamlabs OBS. Chociaż tu już nawet fajne testy. Wejcze czy lejcze, czy jak się to tam nazywa. Hmm. Nic, będzie trzeba powrócić może. Gdzieś. Jest to fajna sprawa 2K, ale no nie działa mi to tak, to powinno mi działać. Gasza. Że się bawił tym od 15. Jeszcze tam patrzyłem na Banboya gro. W czasie, że się tym bawił. Niestety nie podoba mi, inaczej powiem, nie podoba mi się to. Fajno. Fajnie to wygląda, ja wam tam chłopcy na ekipa tam zdjęcia tego, jak to wygląda. Także będziecie to. A może tak wam to cyknę. Jakie jest tu udogodnienie? Tak to wygląda. Jest czat, wszystko tak wam w stanie tego pokazać tutaj. No nic, ja i tak spadam do roboty, także taki był. Chyba, no raczej będę musiał się przenieść z powrotem na tego poprzedniego, na zwykłego OBS-a i to wtedy tam będzie chyba dobrze wszystko działać. Oj, oj, oj. No program jest ogólnie fajny, no, bardzo taki przyjazny mi się wydaje. Przy okazji tu idzie na przykład, nie wiem czy tak, widgety testować. Albo się już to zacięło. Już się to chyba zacięło. Trudno.
Dobra. To nic. Ja to kończę. Jutro wstanę może wcześniej. Troszeczkę się pobawię i albo wam nagram jakiś materiał na tego, co w ogóle. Bo chodziło mi o to, żeby tu po prostu, znaczy po prostu, no chciałem sprawdzić jak to ten wersja Streamlabs OBS-a wygląda. No powiem tak, że jest fajno, przyjemno. Fajne są. Znaczy jakby nie było to po angielsku też, to by było lepiej. Niestety tego nie możemy mieć. O, siemanko Lemi, siemanko. Ja akurat kończę w tym momencie. No ale cześć. I są przecież ciul. Jak tam w Polsce było? Gorzołki, że się Polski napił. Nic, wracając do tego, ten Streamlabs, OBS, no nie wiem, może Lemi u ciebie to będzie. Spróbuj se, może u ciebie to będzie lepiej. Lepiej u ciebie to będzie chodzić, bo u mnie no procesor cały czas 100% i jak Grażech odpalił to się zacinało. Normalnie klatkowało mi gra na strumyku. Także no nic, nie wiem co tu i tak już, co to jest? To jest jak jest ta strona Streamlabs, co tam te alerty dodajesz, widgety i takie inne pierdoły, to oni se przerobili właśnie OBS-a pod siebie, że od razu masz dashboard i tu sobie od razu sprawdzasz, kto ci tam donację dał albo coś i nie musisz wchodzić w ogóle na stronę i no to już możesz w tym programie i se tu widgety możesz od razu dołożyć takie rzeczy. No kurde, chciałem co zrobić, nagrać to, no ale to może nagram, o, czekaj, ile mi się uda. Będzie to widać w ogóle. O, chyba nie. Czekaj. Tu też mam mało. No, może tak. Nie wiem, czy to widać. Tak ten program mniej więcej wygląda tutaj, nie? Tak w skrócie powiem, o. No tylko, że no, ja mam za słaby procesor na to. Możesz wszystko, widzisz, tu mam te scenki. Czy no. A tu jest ten dashboard. No masz tu te ustawienia. Masz biblioteka tako. Nie wiem, czy to tam widać. Ja chyba widać. No a tu masz tego live'a, nie? Troszkę się nie. Tu od razu masz z boku. Widać mój palec. Tu masz z boku czat. No, tu masz ten podgląd. Tu masz dźwięk. A tu masz te zakładki, nie? Jakie tam masz sceny. O. Coś takiego. No nie umiem jak tego inaczej. Niestety. No, zobacz se. Ja niestety już jest bardzo późno, jest za 10. O, muszę uciekać do roboty. No zobacz, zresztą masz lepszy komputer, to nie będę pykał, muszę uciekać do roboty, wiesz? Ja sobie no tak test zrobił tego i obejrzeć, czy ten bawiłeś się od 15, wiesz? No.
A, widzisz, kurde, no. To jutro. Jak masz czas, to na jutro się zgodzimy. To jutro sobie od pola najwyżej starego OBS-a i tam sobie pyknemy. A, jutro robota, lipa, o kurna. No, to niedobrze. Dobra, serio, uciekam, bo ja nie zdążę do roboty. Ja zawsze na ostatnią minutę jeżdżę. Dobra, dzięki. Trzymajcie się. Aha, dopiero w niedzielę. Spoko. No, to będziemy na tym ekipie. Zryw tam se popiszemy, pogodomy albo prywatnie. Tam jakoś zgodomy. To. Trzymajcie się. Cześć.